Mwendwa mũsyaĩĩsya wa Mũtongoi TV, silĩlĩkĩte mwendonĩ wa saa 7 sya mũthenya, na ũmũnthĩ nĩ mũthenya wa Valentine's Day. Twĩ matukũ 14 mwai wa kelĩ mwaka wa 2026. Nyie nĩtawa Caroline Mweni wa Mũteti, na ũyũ nĩ vilingi wa maũvoo ndikũendeea. Happy Valentine's Day. Kyambĩlĩlya nĩ kana ĩvyũvĩ ya kĩũteti nĩyĩendee ũkũsĩĩwa kyamanĩ kya ODM ĩũlũ wa ũnĩ wa ũtongoi kyamanĩ kĩu. Nguthu ya atongoi kaũndĩnĩ ya Ilovi na ala me silikalĩnĩ ya broad-based matongoew'e nĩ mũyũmbe wa kĩlio mbunge kya Makadara, George Aladwa, na seneta mwoloote Mwandu Tabitha Mutinda maimũtũla mũtĩ mũandĩki mũnene wa kyama kya ODM Edwin Sifuna kwa kwĩthĩwa na mũvango wa kũvalaany'a silikalĩ ya broad-based. Ngavana wa Homa Bay, ũla ĩngĩ nĩwe mwene kĩvĩla wa kyama kya ODM, aithingĩlĩĩla kana kyama kĩu kĩendeea kwĩkala silikalĩnĩ. Sisi kama watu wa Kenya Kwanza tukiongozwa na Daktari William Ruto, tumekuwa na manifesto na tumetenda. Mimi nataka kuambia watu wa ODM wakiongozwa na Sifuna na ile fraction iko hapo, watoe William Samoei Ruto kwa mdomo yao. Hawana sera, hawana maono, hawana agenda. Baba alituacha kwa broad base. Na hapo ndio tumesema hatubebi sufuria tena, hatukuli tear gas tena. In my humble way, I want to ask you, Winnie Odinga, please. You are our child. The energy, the oracle of Raila Amolo resides in you. Please wake up. Wake up. Wake up. Wake up. Wake up. Let the beautiful thing, the heritage that Raila has given you, not get spoiled in your hands because a few old men are cheating you. Please, don't do that. Don't. Mlikuwa kumbe mnadharau baba. Si baba pia alikuwa mzee? Ama? Kumbe walikuwa wanamdharau, lakini hawamwambii. Ndio maana alikuwa anafanyanga tuvitu tuvitu hapo. Mama Dago akisema, "Nyinyi mnapenda tu interest yenu," wanasema, "Hapana, si walijitokeza, si imejitokeza, si mumewaona?" Na pia mi nataka kuomba familia. Jameni, huyu ni ndugu yenu, huyu ndio baba yenu mmebaki naye. Hamna mwingine. Msituchanganye pia familia, msituchanganye. Msituchukue hivi hivi bwana. Ei, ei, msituchukue hivi hivi. Ni makosa. Secretary General wetu alitumuliwa kazi na alikuwa amesema yeye ni tsunami, yeye ndio roho ya ODM na hakuna ODM bila yeye, si ndio? Baada ya kutolewa, mimi nilikuwa natarajia atoke na watu wote wa chama waende naye kwa sababu walikuwa wanaona wanampenda. Baada ya kutoka nao, yeye ameenda kotini. Ameenda kotini kutaka kurudi ndani ya chama. Ah, bwana. Si wewe ni tsunami. Wewe ni tsunami. Enda nao. Sisi tubaki hapa. Hiyo inamaanisha chama ni kubwa kuliko mtu yoyote. Tũilekany'a na maũvoo asu, President William Ruto nĩwaelesya kana ũseũvya wa syĩndũ sya ũiiti nĩ ĩseso yĩtamba kũkuĩĩw'a ĩlembetanĩ ya Africa na yĩkwenda kũthĩnĩkĩwa kwa mĩtũkĩ. Aineena, nĩwaelesya ũndũ ene nthĩ methĩĩtwe mũisyonĩ wa kwĩthooea ndawa kuma mĩvukonĩ kwoo, na kĩĩ kĩkatuma malasimĩka kũthooa i ndawa kuma ndukanĩ sya thooa mũnini, na ĩtina kwĩthĩwa mathooie ndawa ila itatonya kũmatethya. For far too long, Africa has remained at the periphery of the global health economy, largely as a net consumer of health commodities produced elsewhere. This has come at a significant cost to our national budgets, the stability of our health systems, and the resilience of our people. This is why we must act with deliberate speed. Local manufacturing of health products is no longer a goal we can postpone. It is an urgent priority. It sits at the heart of Africa's health security and sovereignty agenda. Across many of our countries, nearly 60% of health expenditure is paid out of pocket by citizens. Millions are forced to obtain essential medicines through informal markets, where the risk of substandard or falsified products is very high. We must address this challenge to both protect our people and to reduce the economic leakage that weakens trust and undermines formal pharmaceutical markets. The economic case for action is equally strong. Africa's pharmaceutical market was valued at approximately $36 billion in 2023 and is projected to exceed $122 billion by 2032. We have the capacity to achieve this ambition. Africa has the world's youngest workforce and a single market of 1.4 billion people under the Africa Continental Free Trade Area. We have launched the Africa Pooled Procurement Mechanism through Africa CDC to address market fragmentation and aggregate demand across countries. Without predictable and aggregated markets, local manufacturers cannot scale or remain viable. Pooled procurement is therefore not optional. It is a necessity. It can help secure better prices, improve availability, and provide demand certainty, giving African producers the confidence to invest and scale up. Tũisonga na mbee, mũũngamĩi mũnene wa mũsuva wa Kangundo Tala, Justus Kiteng'ũ, nĩwaweta kana ngalĩ syonthe ila syĩthĩĩtwe iikuanĩa ũtee wa lelũ wa kuma Ilovi kũthi Kangundo isionĩ sya Tala, Malaa na Joska nĩsiũthĩnĩkĩwa. Na nzama ya KeNHA yĩ mũamba na ya silikalĩ ya kaũnti ya Masakũ nĩmambĩĩie matambya ma kwaamya lelũ kũla kwĩ masoko kwondũ wa kũsiĩĩa mbanga. Ĩngĩ nĩmaweta kana nzama ya mũsuva nĩkwambĩĩa maseso ma kũvanda mĩtĩ masokonĩ aya nĩ kana kwaĩlya mawĩthyũlũlũko. Kangundo Road, na ukiangalia area kama Malaa, matatu zinabebea kwa barabara hapa Joska, matatu zinabebea kwa barabara with collaboration with KeNHA. Ukiangalia KeNHA nao wako site, tutaweka culverts, tutoe gari nje, zibebee side, na zitokee pale, zitokee mbele, a distance of 100 meters, zitakuwa zinaweza bebea kando ya barabara. Pia upande wa zile zinatoka Malaa, the same, zinabebea pande ile, ndio barabara hapa iweze kuwa ina pass bila problem. Na hii ni kitu tutaweka the next 2 weeks, tutaanza kuweka hizo culverts na tutengeneze, tuweke murram huku nje, alafu tu control traffic ndio ikuwe inaweza. This is happening hapa Mjoska and Malaa. Yeah. Most of this waste yenye inatoka hapa, especially ile inatoka west, inatoka sokoni ni manure. So, tukibeba, we are not throwing it. Tunapatia watu wetu wale wakulima ndio waweze kuweka kwa mashamba yao, ndio tuweze kuwa tunaweza, mimea yao inaweza kuwa na haraka. Ile ingine tunaweza uliza ni watu, saa ile mvua imenyesha pia, ukiangalia hapa Joska hapa, hauoni hata mti moja. Ukiangalia ni watu, with the collaboration with the county government, tutakuwa na hiyo exercise ya kupanda miti huku sokoni kwetu, huku Joska, Malaa, Koma, Tala and Kangundo, so that our municipality may grow with advantage of our environmental factors. Na ĩndĩ mũsyaĩĩsya mwendwa, twamba kwosa ũthũmũo mũnini na tũisyokethya nĩ maũvoo mbeange, ndũkathi vaasa. Ketha ndũthĩna ndũke, Nature Vital ũitwe. Nature Vital Wellness Center nĩtwĩyũmbanĩtye kũkũetea ũiiti vau vakuvĩ naku. We mwĩkali wa Kitui, yuma kakalenda kaku. Wakatatũ wa matukũ 18, tũketha tũiitia mwingĩ otelinĩ wa Jamli's, ũla wĩ vakuvĩ na kĩvetelo kya National Oil. Na ũnĩ wake wa kana wa matukũ 19, tũiamũka Kitui Town, vau Parkside Villa. Mwaka ũũ, vayĩ kwĩkala na kyalya. Yĩĩ nĩyo ĩvinda ya kwosa ũima waku wa mwĩĩ na ũito ũla waĩle. kwa kũtũmĩa ũiiti ũte na chemicals kana side effects. Kwa movoo mbeange, tũkũnĩe simũ kwĩsĩla namba ii, 0722533833, kana 0757590590. Namba ii nĩ 0722533833 kana 0757590590. Nature Vital Wellness Center, your home of total wellness. Karibu Nature Friday, karibu Nature Sato, nũkũtetheka na ũiiti mwaĩlu. Mũkamba nĩwĩsĩ ũima nĩ ũthwii, na kwa w'o ndwaĩlĩte kũvatĩthya na ũima waku wa mwĩĩ. Rafiki Herbal Clinic ungu wa Herbal Doctor Mwĩthya nĩkyo kĩliniki kya ndawa sya mĩtĩ kĩla kĩtongoetye kwa ũiiti mwĩthĩanu na wa ndawa syĩ kĩũkunĩkĩli wa kĩ-science. Nĩtũitaa maũũ kĩvathũkany'o ta typhoid, ndetema, amoeba, mbio, ulcers, arthritis, kũlea kũsyaa, kwambatwa nĩ nthakame, kũkosa vinya wa kĩũme, maũũ ma kĩkonde, asthma, maũũ ma mĩtambo, fibroids, sukali, na maũũ angĩ. Komana na Herbal Doctor Mwĩthya kĩla kyumwa vau wĩkalaa. Wa kwambĩlĩlya matukũ 9 mwei wa kelĩ twĩ Kibwezi kũthengeana na Tumaini Clinic kwa Kyũla sivitalĩ. O wa kwambĩlĩlya ũsu ĩngĩ matukũ 9 twĩ Kabati kwa Colonel Ndũũ kũthengeana na ATM ya Equity. Wa kelĩ matukũ 10 twĩ Tala kũthengeana na Flavors Restaurant katĩ katĩ wa Total Petrol Station na Isma Supermarket. Wa katatũ matukũ 11 twĩ Matuu stage kwa Kinatwa Sacco Booking Office kũthengeanĩa na Matumat Supermarket. Wa kana matukũ 2 twĩ Kitui, Redcam Mall ĩtina wa Intel Bookshop, nduka namba 28 kũthengeana na stage ya Probox ya Mbitinĩ. Wa katano matukũ 13 twĩ Masaku Complex Inn kũthengeanĩa na Automat Supermarket kũthengeanĩa na Cooperative Bank. Na wa thanthatũ matukũ 8 twĩ Mũlolongo ĩtheo wa 3Ds Hotel kũng'ethanĩsya na Automat Supermarket kwa flyover ya Yellow. O ĩngĩ wa thanthatũ ũsu twĩ Mũtomo stage ya Mutha ĩtina wa Frajan Supermarket. Kwa maũvoo mbeange, tũthokee maovisinĩ maitũ ala mavingũĩtwe kĩla mũthenya, Dar es Salaam, Ilovi, Mombasa, Masakũ, Wote, Kitui, Kibwezi na Emali, kana ũtũkũnĩe simũ kwĩsĩla 0722100900, kana 0788442255, kana ũtũtũmĩe SMS kana WhatsApp kwĩsĩla 0710990088. Rafiki Herbal Clinic, we treat, God heals. Ĩthukĩĩsye mũyo maianĩ ma LNT kĩla ĩvinda, kĩokonĩ, mũthenya o ũndũ ũmwe na ũtukũ. LNT twĩkwete mĩthemba kauta ya maianĩ aa, tũkwete green tea na masala tea, ginger tea, ona black tea. Wavika ndukanĩ, ĩtya maianĩ ma LNT, nĩkwĩthĩwa nĩ maianĩ mena thooa mũseo na mena lato mwaĩlu. LNT, nũndũ nĩmo me sawa. LNT, majani chai halisi. Mũsyaĩĩsya mwendwa, nĩtwasyokethya na nĩnaũthokya. MCA wa ward ya Endau Malalani, Erastus Mbuno, nĩwakũlya silikalĩ nene ĩtangaase ũwau wa kansa ta mũisyo wa nthĩ yonthe. Aiweta ta vethĩĩtwe na namba nene ya awau na ngalama yĩ ĩũlũ ya kũiitwa vaa nthĩ ya Kenya. Mbuno nĩwasya kũiitwa kwa ũwau wa kansa kwĩthĩĩtwe kũtaiitĩka na kwĩ mĩsyĩ mingĩ, na kĩĩ kĩkasukumĩĩa nginya andũ asu kũvika ũkyanĩ kavindanĩ kala mekũiitya endwa moo. Nĩwasya we ta mũtaalamu wa maũndũ ma kansa, nĩwakũlya atongoi kuma silikalĩ syelĩ makwatane na kũmantha ũsũngĩo wa kũtũa nĩ kana Akenya methĩwe matonya kũiitya ũwau ũyũ. Understand when you say cancer in Kenya should be declared a national disaster. Having been trained in that field and having worked in one of the busiest hospitals in the Republic of Kenya, Jaramogi Oginga Odinga in Kisumu County, Kisumu City County, and being in charge of a department, oncology department, I know what you are speaking about. I urge all the leaders here, including myself, we speak to whoever we can, because I do believe the zeal that you are having. And the cancer treatment is very expensive. There is a drug that we sell, because I'm a pharmacist, 189,000 one tablet. And that is a subsidized price in the Republic of Kenya. I hope and pray those who can speak with the President of the Republic of Kenya, including my sister Mheshimiwa Deborah, kindly. You know very well, myself, I can't, no, I can't reach there. I am praying and wishing my Stephen Kalonzo Musyoka becomes president so that I can advocate for that. Yes. That is my prayer. Yes. Please talk to the president. I feel we need cancer to be declared a national disaster so that we can attract funding, we can attract even better facilities. I'm very happy and proud because I have managed my clients there at the palliative care unit, KCRH. I know the pain that we pass through. Kindly, leader, let us all come together. Twĩlika mũtongoi mathaũnĩ nĩ kana mathaũ ma KPL nĩmaendeea na ũkinywa wikendi ũyũ. Ligi ĩsu yĩthĩwa yĩlika raundinĩ ya 20 na kũvikĩa vau kĩlavu kya Gor nokyo kĩendee na ũtongosya ĩtina wa ũkinya mathaũ 19. Joseph Kiilu ena maũvoo. Ĩtina wa ligi nene ya vaa nthĩ ya Kenya kwosa ũthyũmũo, yu nĩsyokethisye mũkondo wa 20, vala wa thanthatũ ũũ imwana sya Bandari ikwĩtha ithaũka na imwana sya AFC Leopards, Mathare United ĩketha ithaũka na imwana sya Tusker vaa Police Sacco Grounds, Posta Rangers ĩketha ithokya imwana sya Shabana, na ĩndĩ wa kyumwa nĩ kana Sofapaka maketha maithaũka na imwana sya Murang'a Seal vaa Kasarani Annex, APS Bomet ĩketha ithaũka na Gor Mahia Green Stadium Kericho, KCB ĩithaũka na imwana sya Kariobangi Sharks Kasarani Stadium, Ulinzi Stars maithaũka na imwana sya Kenya Police vaa Ulinzi Sports Complex. Mathaũ aa mesyokethya kavindanĩ kaa silikalĩ ĩtangasĩte kũvinga iwanza syĩ kĩvathũkany'o vaa mũsyĩnĩ wa Ilovi, kĩvo kĩwanza kya Kasarani Stadium, o ũndũ ũmwe na Nyayo Stadium. Ĩndĩ livoti ya mũtongoi mathaũnĩ nĩtawa Joseph Kĩilũ. Leslie Owino.